Тиимэрхүү юм. Оо, оросууд тиимэ гоёл даа. Бултаглааза гээшэнь. Ой, ой. Такси, почему такси не гоните, а? Ой, ямар гүйлгөө юм гэнэб даа. Не дрова везёте же. Манай Бадмахан магазина нормально хүрөөсэбди даа. Зэн, дэлгүүртнай байна. Ямар шуяатай хайнар гээшэб. Мүнгэ түлөөд үгыт. Зэн, конфетнай срок годности һайнаар харая. Так. Энэ үсэгэлдэрэйнь байна. Аха. Энэ мүнөөдэрэйнь байна. Ой, энэ үглөөдэрэй байжа юм. Үглөөдэрэй? Ха! Девушка, подойдите сюда. Здрасте. Здравствуйте. Сайн байна уу? Жэгшэ. А юундэ үглөөдэрэй конфет гаршаад байжа байгаа юм гү? Во-первых, не конфетка, а чихэр. Во-вторых, үглөөнэй конфеткатнай үглөөдэр ерэхэдэтнай мүнөөдэрэй болошоод байха. Абахай бол абагты, үгы бол үгы. О! Вообще безобразие. Позовите заведующую. Дарима Цыденовна! Сайн. Иимэ гоё хоёр ахайнар манай магазиндэ ерэһэндэтнай ехэ баярлажайнаб. Сайн сайхан суужа ябахатнай болтогой. Ана, худалдаанда үглөөдэрэй конфет гаршаад байха юм. Чигчи хуруу гараа залсангүй, чи би гэлсэнгүй, иигээл тараял даа.